Tsoom phooj ywg, peb tab tom noj na, zaum no peb tab tom noj na, noj mov no, tab sis kuv yuav ua kov nyag qaij zom. Nyuaj tig na mas maiv no cov mob li. Saib na, tau na, peb noj mov na, hais tau mov tas ib puas tej no, ib peb mam npo cib puab rau nej saib. Cas nej muab tus raug tsis huv los kuv mas hlais lwm dej kub rau. Cov phooj ywg, kuv yuav tais kiag yav pam caug ua ntej rau nej saib. Saib na, pam caug tab ob tug yawm tsuav mas tsuav luv them nej saib tshuav ib qho no. Saib, qav qav, mos no peb tus ib mos nkaus. Los yog kuv ua tsom. Ces neb tso mos tsev ntau cuag. Qhov no no. Neb tsis tshab tej laub no tas. Noj tiag tas mov los ntau. Phooj ywg, ua tib lauj kaub mov mas nqaij kuj ntau, tib lauj kaub no na. Qab kawg nkaus na. Tsam no mas yog tsam tav su thaum ib tag hmo. Peb yeej ua hauj lwm tsev tiag tiam sis peb cuam qiv lauj kaub tais diav xwb na. Peb nqaij peb nqa peb tuaj. Qab tsis qab li cov phooj ywg. Tab peb maj noj them kub them, tsis tau zoo noj pes tsawg. Saib na, nqaij no na, ncho pa lug. Kav ntswj tej no ntau luaj li. Qab tsis qab. Leej twg pom pab peb noj na. Kom neb nqa nyuv los hauv ne. Nej muab tso kuv puas txob nceev los los txog qab. Puas txob no, tsis muaj puas txob kheej os. Tsoom phooj ywg, yog tias tam sim no leej twg nyob ze no mas nrog peb noj kuj tau na, tab tus peb rau qhov tias. Hwv txob muab los saib, xis hwv txob. Qab qab na. Tus qos laj teeb thiaj pom peb no no mas. Neb no tau doob mas. Txhais tau dej os ntag mas cas. Tab sis hais kuv muaj kuv ua tau no. No no, peb plaub tus diam hmo no, peb tuaj mus plob tuaj mus tua qaib qus noj na. Tam no peb tua tau peb tug qaib qus ho ib kaum ntau tus noog li na. Tab sis peb muaj ib tug ua noj no. Phooj ywg na, yog leej twg pom no nrog peb noj mov na. Nram lub siab tsis quav luaj. No xwm thiab. Sib os xis, plab xis. Saib na, tej no phooj ywg, puab tej no muaj ntau. Ob tug diav peb twb tsis siv, muab tso lub qhab rau tus, tab sis lub no qab ces tso ib tug xwb. Mus no peb noj nqaij tab sis tas nej dob tsis huv kiag. Plaub no. Qab li qab, zaum no mas qab kuv yeej tsis ntsib kua txob li lawm. Qab heev. Cas noj cov fij taub nyuaj noj luaj. Ib co ib co hov xwb hov muaj de lawm. Ua ib co ib co laj tshab ntsws. Qab heev. Ib cuaj kaum yam xyoo los muaj xwb kuab thiab tseem muaj nqaij thiab. Zaum no mas qab dhuav neeg. Koj zaj no tsis yog yuam kev hlob. Koj xav diav. Tsis dua kuv tus, tsis dua kuv tus nus. Quav qaib. Twb tsis tsw heev na, tsw dab tsi tab yog cov kua pom. Noj mov los tshab plaws. Tsoom phooj ywg, noj li no xwb na, lwm zaus peb rov qab mus tua dua mam li rov qab thaij rau nej saib na. Uas ib chim peb tseem mus tua ntxiv txog lub 2 teev mas tsis paub tau pes tsawg tus ntxiv thiab mam li thaij rau nej saib.